Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Меним ногайым» деп аталган радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магомед Керимовтынъ тувганына 95 йылына рас барып, «Сав дуныя сени билген, ногайым» деген ятлавын. «Ногайым». Ногайстан, Ногай Орда деп айтып, сав дуныя сени билген, ногайым, энди сен ав эркинликти ала алмай, доьрт боьлинип кыйналасынъ, ногайым. Йырткышларга талангандай ерлеринъ, яраланган, тилгиленген, ногайым, тогайларынъ аьле кимге берилип, сен буьгуьнде оькиметсиз, ногайым. Туьйдей болып сен шашырап яшайсынъ, аьвел оьктем, аьвел уллы ногайым. Ногай шоьлде, энди Кобан бойында, Аштарханда бир кесегинъ, ногайым. Ян-якларга тентиреген болсанъ да, аьдемлеринъ татымласып биледи араларды сувытпаска шалысып, бир-бирине конаклыкка юреди. Кайдай кыйын аьллер сени сыкса да, бел бермейсинъ, даьвренесинъ, ногайым. Аьвлетлеринъ алтын колы аьр кими барлыгынъды номайтады, ногайым. Картларымыз бизим сыйлы болсынлар, олар уьлги аьр инсанга бу куьнде, олар халктынъ шыктай таза намысы, саклансынлар ногайлыкты аьр уьйде. Ясларымыз барсалар да каякка, ногайлыкты ысылайдылар бек олар, ондайлар ман оьктемсиймиз аьр дайым, уьйкенмеймиз, билсек бизге ондайлар. Баьрине де ялантоьссинъ, алалсынъ, конаксуьер, ак юрекли ногайым, сен ким мен де тил бирликти табасынъ, сен ким мен де досласасынъ, ногайым. Тамам биздей эди ол, биздей болып окыган, яшавды да суьйген ол, тек ымтылып алдыга, яшавды да суьйген ол, тек ымтылып алдыга. Элге каза келгенде, кырлы карап турмады. Атасы ман ол бирге тавга бармай болмады. Атасы ман ол бирге тавга бармай болмады. Болып шынты аскерши, ол согыскан батыршы, яв ман бизим тавларда саспеклетип оларды, яв ман бизим бавларда саспеклетип оларды. Тап оьлгише Кырым хан автоматын колына туьсирмеген сык ыслап фашистлерди кыргышлап, туьсирмеген сык ыслап фашистлерди кыргышлап. Токтавсыз ямгыр явувлар аьдемнинъ яшавына, яшарлык юртларына, эгинлерине эм януварларына уьйкен кыйынлыклар келтирмеге боладылар. Айтпага, баьленше куьнлер ямгыр явып турса, эгинлерди сув алмага болады, шокырак сувлар кырыннан коьтерилмеге боладылар, коьпирлер бузыладылар. Коьбинше аьлде ямгырлы куьнлер сувык еллер мен бирге озбага болаяклар. Бу зат онсыз авыр аьлди тагы да осалландырмага мырсат береди. Аьлбетте, аьдем каты явув ямгырларына карсы шыга алмаяк, ол анъламлы. Болган уьшин аьдем балавлап, келеек каты ямгырды сезбеге болады. Бизим уьйкен Россия кыралымыздынъ ишинде энъ де бек коьп ямгыр явув ерлер, ол Керуьв Кавказ деп саналады. Бир йылда мунда 3000 миллиметр ямгырлы явады деп белгиленген. Эй, колымызда стакан иши толы нектарды. Тынъласанъыз, тенъ яслар, менде авыз соьз барды. Курсап алып уьстелди олтырганмыз, тенъ яслар. Алдымызга салынган тепшек-тепшек коьп аслар, эй. Сосы асты салганнынъ рыскысы коьп болсын, кайгы-каста ол билмей, коьнъили тавдай ток болсын. Май елиндей елпилдеп, наьмет явсын юртына. Савлык болсын бу уьйдинъ ясы, кызы, картына, эй. Яс саьбийдей яйнасып, наьсип кирсин уьйине, мынъ йылларды яшасын ойнай, куьлей, суьйине. Бав емистей бактысы ийилсиндей асылсын, барар-келер йолына, ай, саьвле нурлар шашылсын, эй. Кыралымыз сав болсын, коьтерилсин, тенъ яслар, оьзегине сиз кирип, как ярылсын душпанлар. Коьтеринъиз стакан, тойымызды баслайык. Савлык денъиз, тенъ яслар, бал бозасын тартайык, эй. Быйылдынъ биринши кварталында Адыгехабль эм Ногай муниципал районларында алты йол баьле казасы болдырылган. Оларда бир аьдем оьлген эм тогыз аьдем авыр кателенген. Мине, яз да келди. Балалардынъ коьбисинде тетиклер бар. Тетик пен кишкейлер де юредилер, тек автокоьлик юретаган йолда тувыл, тийисли майданларда, стадионларда, ябык каралларда эм тагы да сондай баска кавыпсыз ерлерде юрмеге кереклер. Уьйкен йолларда 14 ясына толганлар юрмеге болаяклар. Сыйлы ата-аналар, балады тетикке олтырып йиберектен алдын ога кайтип юрмеге керегин анълатынъыз. Сондай болып, йолда юруьв йорыкларын анълатынъыз. Тетикшиклер де транспорт амалларынынъ айдавшыларындай боладылар. Йолда юруьвде транспорт амалларынынъ, яявшылардынъ юруьвлерине белги беруьвлерине эс этпеге тийислилер. Эгер дейим тетик айдавшы аьли де йолда юрип уьйренмеген болса, ол кавыплыкка ушырмага болады. Кайсы транспорт амалы да тетик пен согылса, бузылмаяк, тетикши кателенеек эм тетиги ватылынаяк. Тетик пен сокпакларда, яяв юруьвшилердинъ йолында, парклардынъ аллеяларында эм бульварларында юрмеге ярамайды. Йолга шыгаяктан алдын коьлигинъизди тешкерип, ян-ягыннан тергенъиз. Тетиктинъ тормозлары каты болмага ярайды. Неге десенъиз, йолда тормозларды коьп кере кулланмага керек болады. Оннан баска руль де туьз болмага тийисли. Эгер дейим сол талаплар келиспейтаган болсалар, тетик пен йолга шыкпага кавыплы. Оннан сонъ тетиктинъ тегершиклери бирдей этилинип коьптирилмеге, тегершиклерди айландырувшы шынжыр да ийги беркитилмеге кереклер. Тетиктинъ давыс беруьвшиси де занъыравлы болып, тетиктинъ алдында шырак, артында йылтырайтаган шыраклар болмага кереклер. Тетиктинъ аьли аьруьв болганына сеним тувса, тек сол заманда йолга шыгынъыз, деп билдиреди Адыгехабль ишки истер боьлигининъ инспекторы, тамада капитаны Ибрагим Абазов. Яйылган ногай тилинде йырлар, кайгылысын йырлаган шынълар. Эдиге йигит соьйлеген тилим, каныма синъген Артпасын тилим, коьбейип халкым, атадан калган асаба тилим. Оьмирлер яша, ногайдынъ тили, ногайымды халк эткен, ногай тилди сыйлап бил, халкымды ногай эткен тувган тилим ногай тил. Халкымды ногай эткен тувган тилим ногай тил. Яз айларында орманда тыншаювда болган шагынъызда бириншилей касарткыдан эм йыланнан сакланмага керексинъиз. Коьбинше аьлде йылан туьрли айванлардынъ уяларында, камыслыктынъ ишинде распага болады. Эслемей, билмей йыланга басув, бутактай коьрип йыланнынъ куйрыгыннан тартув оны бек шуьришлендиреди, ашувландырады, эне сол шакта ол аьдемге шоршып шакпага болады. Йылан шаккан шакта не этпеге тийислиди? Бириншилей, тешкерип йыланды каранъыз, уьй йылан ма яде увлы йылан ма экен. Увлы йылан аьдемди тислесе, онынъ тислеген ери коьгерип, сонъ сисип те баслайды. Аьдемнинъ ден савлыгы аьр бир такыйка сайын осаллана береди. Эне сонълыкта аьдем эсин йоймага болады. Сонадан себеп авыр аьлге бек улгайтпай, тезлик ярдамына тел соксанъыз ийги болар деп билемиз. Ярдам келгенше де бос турмай, йылан тислеген ерлерин йод болсын, спирт эгетпеси болсын, ярады тазаланъыз, ол да пайдалы. Эндигиси, хабарымызды касарткы акында бардыраягынъыз. Касарткы ол бек кавыфлы зарар куртлардынъ бириси деп саналады. Касарткы аьдемнинъ муьшесине кармактай каптырылып, канын сормага айлак бек суьеди. Бу курт коьп маразларды козгайды. Оькинишке, соьлеги заманда акшадынъ йоклыгыннан ма, яде табияттынъ кирленуьвиннен себеп пе, не болса да, йылдан йылга касарткыдынъ оьршигуьви бек куьшлене береди. Тамамында бу курт савлай отлакларды, орманларды, кара маллардынъ оьзин де бийлегенде койган. Касарткыды аьдемнинъ терисиннен коьрген шакта не этпеге керекти? Бириншилей, зорлап касарткыды алмага шалыспанъыз. Касарткыдынъ уьстине бир-эки тамаша шемишке май куйылса, бу курт каптырылувыннан айырылыр деп билемиз. Сонъ ярады, тислеген ерин йод болсын яде спирт эгетпесин тазалап, врачка коьринмеге асыгынъыз, деп билдиреди Россия МЧС-ининъ Карашай-Шеркеш Республика бойынша управлениесининъ пропаганда эм ямагатшылык пан байланыс куьбининъ алдышы специалистлери. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магомет Наймановтынъ «Коьп керек пе аьдемге» деген ятлавын. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен савлыгы, енъил этер куллыгы, азгана да байлыгы, шайга катар катыгы, аьруьв уннан атыгы, бас салгандай ястыгы, от яккандай ошагы, туьтин шыгар ошагы, яшавында косагы. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен отаны, мал тургандай котаны, уьй болгандай меканы, аьруьв коьйлек-станы, сувык куьнде ак тоны, кыдырмага файтоны, эгинлерге ызаны, боркылдаган казаны, кыйын тувыл калганы. Коьп керек пе аьдемге? Энди болды демеге, ятып емис емеге, аты болса, ел етпес, гаражында Мерседес. Бирев тувыл, а бирер, пишесине, кызына, янъы еткен ясына, а оьзине вертолёт, ким биледи, керегер. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен ерлери, коьринместей шетлери, толкынласкан эгинлер, ыргат юрген аьдемлер, суклангандай коьп коьзлер, аслык толган беженлер, шарлакласкан ак уьйлер коьнъилине етерлер. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен уьйинде иргелерге илинген энъ баалы суьвретлер, савга этип бергенлер, дуныядан музейлер. Тура берсин вертолёт, энди керек самолёт. Уьй янында аэродром, анда-мында эш бармай, авласыннан ушкандай. Коьп керек пе аьдемге? Эгер болса эр ногай, уьйде хатын турганлай, косып уьшев алгандай, уьйкен аьел кургандай, солай дейди табиат, ызын берген шариат. Коьп керек пе аьдемге? Болса экен киеви, атасында биреви, араб шейхтинъ уныгы, пайхамбардынъ тувдыгы. Авылынынъ тойына келген экен президент эм аькелген бир презент: орыс халктынъ атагын, Мономахтынъ папагын, эм айтады ногайша: «Мономахтай бол патша». Коьп керек пе аьдемге, болса экен ол данъклы, сав дуныяга атаклы, мерекесин эткенде келип коьлем конаклар, Голливудтан юлдызлар эм белгили патшалар? Келеятыр ООН-нан генеральный секретарь, ассамблейди калдырып, етиспеге асыгып, иши боза тост айтып, Конакбайды яратып. Шалма шалган солтанлар, увак-туьек патшалар эм де сондай баскалар уьйге сыймай калганлар. Какырада олтырып, орын босап олтырса, кирермиз деп шакырса. Коьп керек пе аьдемге, эх, аьдемге кереги эки абыт кара ер, эки кулаш кебини. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык.